Ya igual está peleado porque... Agua, no hay agua, ¿dónde hay agua? Tengo bebida, pero... ¡Bebida! Agua. ¡Chicolop! ¡Chicolop! Bien. Espérate, no, vamos a llenar la botella ahí. Es que era para llenar mi termo también. Y ahí la
Ellos, no nosotros. Ustedes pelean contra ellos, nosotros contra la banca del otro, o sea, la hincha del otro. Dale, buena. Dale, buen saque. Dale, Dani, con el apoyo, ojo. Dale, dale, dale. Dale, que suba. Bien, dale, vamos. Si se sale igual, dale. Buen pase, buen pase.
bloquealo. ¡No importa! ¡Dale! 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 ¡Cubramos el 20! ¡El único que pega! ¡No pega! ¡Bien! Oye, aquí lo vemos por suficiente ya. Yo no lo veo. Dale, Octavio, dale, vamos, vamos, vamos. Dale, que lo pilláis, dale, que lo pilláis. ¡Carlos, dale! ¡Danilo! ¡Atento con los toques! ¡Atento con los toques! ¡Dale, Carlos, dale, dale, dale! ¡Dale! ¡Dale!
Vale, déjalo. ¡Vamos, Santa María! ¡Vamos, Santa María! ¡Dale, dale! ¡Siéntese derecha! ¡No pasa! ¿Qué pasa? ¡Mira, Octavio! ¡Ábrete! Toca, toca. ¡Abre, abre! Dos, dos, dos. Vuelta, vuelta, vuelta. Ya, ahora pide, sí. Pide. Dale, Dani, empuja el balón, empújalo. ¡Ahora! Octavio, dale, Dani. ¡Dale, Octavio, la otra sale! ¡Vamos! ¡Dale, Dani! ¡Ocupa todo tu cuerpo! ¡Vamos, Santa María! 18. ¡Vamos, Will! ¡Arriba! ¡Vamos! Oye, ¿dónde dejaron las mochilas?
¿Vamos bien o no? Ya, ahora los chiquillos acaban de perder este set y ganaron el anterior, entonces se van al tercer. Y pues eso. Vamos chiquillos, apoyen, apoyen, mándenme regalos. Ah.
ahí. Easy. Avisa. Los chicos perdieron. Mira.